Shalom. Oras madihita bagasan bornginon dari bagas joro doho na adong di bagas tabe. Tapasada marohatta martangyang be mahita di bagas rohatta. Amen. Tapuji matuhata marede mahita. Hite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di perbadia na tumo palangi dohot tanoon. Amen. Mar suara olop-olop mahamu pabuahon, patubegehon hatai, pasar hamu mai rodi ujung ni tanoon. Dok hamuma nunga di palua Jahoba na posona si Jakob marlopolop tu debatamaho ale sadok tanoon edeho kamuma hamuliaon di kuarna marmulia ma bahen hamu puji-pujianna. Haleluya. Martangyang mahita ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan holan alani asini roham sabingdo ubahen natar bahe kami marpungu di jolom marsadani roha martangyang tuho di parbaga-baga hodo di bagasan hatam molo adong dua manang tolu halak marpungu marhite-hite guarmu lehonomu do na pinangido nasida. Ale Tuhan, pasaut ma bagami, tangihon ma pangiduan nami, lehon ma natau hanguluan nami, lehon ma dihami saleleng dihasianganon, parbinotoan dihasitongan mi, doho dihangoluan saleleng-leleng na, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Turpuk epistel di pertanyangata di bagasan bornginon, imana tersurat di buku sada Yohanes 5 ayat sada sahatu ayat 5. Tajahma mergati soring songonon mah hatani debata. Ganup na porsea Yesus do Kristus ido nang tubuh sian debata. Jala ganup nama kaholongi ibana nama nubuhon haholongan ni ido nang natubu sian ibana. Sianondo taboto naung holong rohata dia aka anak ni debata. Molo taha holongi debata jala tarado ti patikna. Ayo do holong ni rohani debata. Molo tarado ti patikna. Dada nadok-dok patiknaing. Ay nasa natubo siyan ni Batado manaluhon hapagtibiyon. Hapagsiap tayo na monang manaluhon portibiyon. Raphita. Ido tuna manaluhon portibiyon, ia sona porsea di Yesus Kristus anak ni debata, ido saha ni hata ni debata, martua do na tumangihon hata ni debata, jala na peopsa. Amen. Martangi yang mahita, Tuhan Jehovah debata amanami, namar mulia namar sangat doho, diborngin nahulumon rohami tuadupamu, martangi yang mangedehon ede puji-pujian, maka mulatihon saluhutna dengan libasam. Tuhan Jehovah debata amanami di persauran nabadia dopaho naing bigion nami mahatam lani ali Tuhan todimima na mangaramoti roha nang pikiran nami, daging nang todinami, asanggiat hatami, boy terjalo, jala tarpha husor hami di bagas roha nami, tuk hami maparangihon, dingulu nami siganupari, simaroham, tangihom mahami, marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Kadongan na nihaholokan ni Tuhan ta Yesus Kristus, hata ni Tuhan ta dihita di borginom, ima tersurat di sada Samuel
bidusada ayat sia rodi ayat 10 adu tejahama turpukta marsikap soring songonomma didok desi jadi dung mangan jala minum di silo hehema sihanna alai hudul dihudulanna yang go malim eli di lambung tiang ni bagas ni Jahoba tung namung saksi tutu rohana gabe martang yang sihanna tu Jahoba huhut tumatang si tutu dungi marbaga-baga maibana nindama ali Jahoba Jebaot molo ditatap roham pardangolan dina posomon jala dingot hoau jaladang huhalu pahonommu na posomon jala dileon hong tu na posom sada anak leonokku maimana muse tu Jahoba saleleng mangulu ibana jala dang jadi hona raut pernabung uluna jadi dumeleng ibana martangnya dijolo ni Jahoba sai di pamanat-manat si Eli ma pamanganna ayam martangiang di bagasan rohana do sihanna asal ubit-ubit bibirna dang terbigi yang go suarana kebidiripu si Eli namabuk ibana jadi ni nasi Eli matu ibana sadia lelengon ho mabuk utahon ma anggur ni inumi siang ho alai din nasihan nama mangalusi sitokka ali tuaku perempuan naguduk rohado autahe dang dung huinum anggur maneng si inum nakoras rohakido husehod dijolo ni Jahoba unang tumbain na posom irabor na jahat ay siyan pojok rohot aksa ni rohaku na godangi au makatay resi rasanuain dungi ninna si Elima mangalusi lau maho muli mardame-dame sa nalehonon ni debatani Israel tuho na pinangidom siyan ibana jadi ni nasihan nama say dapotan asini rohama na posomi di jolong dungi di patolus perempuani madalan na jaramangan bohinape dang besurbot idaw wala nido sah ni turpukta kadongan nani haholongan ni Tuhatta di bagasan pertangyangan tikion di paadar dohita tusada guarni minggu tuari minggu ima rogate namar lapatan martangiang berdoa jalan turpuk tapi tabering disi sahalak parupuan namar goar si Hanna ro martangiang tu Jahoba mangido sada danak tubunian sian ibana alanunga say marsak ibana mamikiri na masa di bagasang ngoluna ima alani sahalak ibang na imana margoar si penina ibana adong yanakon na ape si Handa dang adong amat tanah
Elkana goarna. Jadi se di eje ibana ganum tiki ganum pari. Gabero ibana martangiang tu Jehovah. Hido iban didok naging tung namar saksi tutu rohana. Gabi martangiang tu Jehovah. Marsak tu matangis tariluilu maradopon Jehovah. Ala di namasa di bagasan dirina. Roibana madokon tu Jehovah mulai liak kope hupaulak dong setuho ali Jehovah Jebaot gabi naposomi bana gabi pangrupi maneng pakobasi di tonga-tonga ni bagasoro ninna ima ditangyakon tu Jehovah tutu marhiti-hiti beringot tama bohado hita martangiang tu Jehovah sian arsak niroha gabi dialusi Jehovah ibana alania ala iyas rohana mangido alania ala dang dendam ibana mangido darong dosongonitong mangido tutu hadi asa adong anggar hononna maradopon halak undang lias rohani mamerengau Tuhan liam mayau akabasa-basam. Akhirnya setelah dia diberikan, dia akan membalaskan hal yang sama dengan orang yang melakukan yang jahat dulu kepadanya. Jadi sehingga maul doi dipasahak Tuhani molo songoni do dasorna. Ale marhiti-hiti trupuk taon pangiduan ni si Hanna ima sian ias diroha. Lihum madiau. Sadape jala molo liho ko hutaruho pei gabe naposom jala mangido pei ibana naposomon din namuse ditoru do tanganna lapatanna hobar tulomon rohani Jehovah ma namasa ditangyang nai imana bui tabereng sian si hanaon bohado hita martangiang alai bui do pertangiang kita martangiang di lingkungan ini bahkan di gereja ngamartangiang alai siadong do pinamerdela ni aung dui dia sibuk sendiri kamar hiti-hiti guar di batama tapi dia masih seperti tang binoto nasongod dia bahkan ngai bering martangiang teta adope mengula akau launa songoni pestai mulut tabereng di pesta kamanga kainang martangi yang mahita ida pangulani huriai sejulu anggo parhobasi bae mesi tangiangmu seakan-akan songonido sarupa dohot na niulahon ni si Eli pada dasarna awal nai martangiang si Hana ibering mangubit-ubit si makudakna
gabi idokon benemebu du harwaon. Ipe si Eli peduli dope, dak pengga dang diganggu, namar tangiangi bana. Alena masa di tonga-tonga ni hak Kristenan noai martangiang, boy do gabe pertuk Tuhan di tonga-tonga ni ngoluta. Martangiang boy do gabe sada lelucon parekelon di tonga-tonga ni ngoluta. Boydoi ala hurang diatusi naneng sitangnya kononna gebina singitang yakon aturan opung ni si ulido sitangnya konon abe gebe tangnya kon opung ni si togar kan boy do masai ala nang iboto gawi ulu mekel manaha namasai lamar pungui. Jadi mulu martangiang ikom benar-benar memang dia tahu apa yang mau dia sampaikan kepada Tuhan. Udang holan asal-asal di padohi di bagasan tangiang nah. Itu mulu martangiang holan di pasahat songoni dangna dipakilalahon alai anggosihan na di som martangiang ibana sian pakilalaan na dipangido tu jabohoba nang penaking si Eli mamereng ini orang mabuk ini alai nang takas berengota sian si Eli asata argahom dongata namartangia dihargai orang yang berdoa dang hola martangia nama kataibe dihargai akadongan na makatai parumuse unang itermurah-murah mengambil keputusan kesimpulan dengan seorang yang berdoa boy do gogo tangiang boy do gogo tangiang boy do nangit boy do dang habegian boy songon sihan naon. Ale bagaimanapun kita berdoa naing ikon taargahon jolma namartangiang namangihum use di bagasan turpuk taon nang dijauhita molo martangiang asaroma tu bagas joro di Jerujon selama 4 tahun pelayanan holan sahala dope narotuson martangiang ruas di Huria secara pribadi ari holang nai Pak Pendeta aku mau masuk ke gereja. Kira-kira ngapain ke gereja? Saya mau berdoa. Baru sahala dope. Naro martangiang mungkin dia sudah mengalami pukulan yang berat atau pergumulan yang berat. Lalu roy mana martangiang so? Tangis. Pasobu. Dapola ubak kulingi lawa tujuluan si may mana martangiang lilik habis ini mau lihat emang pendeta Allah
pola husukku ni hari tangyakon masalahna dia sudah sampaikan kepada Tuhan, kita yakin Tuhan akan menjawab. Naniulan si handa ima roy bana tu bagas coro, roy bana tu altar maju kuarni Tuhani. Ale bukan berarti ikon holadi bagas coro martangiang ngaboy hita martangiang di dia pehita maringanan. Dugi musay berengot tama di bagasan turpuk taon dung dia lusisi hanna sitok kaalituan perempuan nagod roha dua utahe dang widu manggur ninna si rohakku dong huse hondison naibana tapolay sukun siya liya haitang yakon halaya hadam siya didokon dia lusi maholaw mahumuli mardame-dame unang siguro ham tuaw ala hudok ko na kinamabuk mardame-dame dame maroham nalenon ni Tuhanido na pinangidom ninang. Jadi mulu martangyang dongan ikodoh mahita manangnya kotang yang nai nang pirang taboto ditangyakot nang pinang taboto na pinasahana alay kodoh mahita manangyakon asa dijalo Tuhani. Songonima aka naposo di debata manangyakon sa luhudna tanggiyang ni ruas ni Huriana. Jadi sahala pangulan ni Huria ya harus benar-benar dia tidak ada dendam dengan siapa-siapa. Asa bui di tangyakon ay molo adong juk di rohaku tu hamuna idok mau merdua siapaat hape na jut ni rohaki pas mersahid isuruh mau manangyakoni itu hanya ucapan saja. Jadi seorang berdoa harus dulu dia berdamai kemerdame di bagasan rohana asa sahat ima tangyang ta tuadupan di debata unang holan sekilas songodi ngai tangyak kope to ima molodangi yalusi Tuhani ba sabar mahamu tapi kita harus juga gali bagaimana kita meminta kepada Tuhan. Kemudian molo tajalo pasu-pasu perbuini tangyang ta sian Tuhani ahado balosna molo sihanaon hupaula umse gebi ula-ula ni gebi naposom di bagas coro molo hita ahamanong tabahen salna mertangiang hita Tuhan leo madiau pedaraman naulina dinggan setelah diberikan amat baik mungkin mengucap syukur mau lihat tema Tuhan iya benar alain yang dohorona baiklah apa yang sudah diberikan Tuhan nei pasaha di debata tapake mai tu debata bukan berarti tertabayan itu pembangunan gereja jeruju dao dangina yang nahororku alai tapake mai gabe habaoran di lasri roha
dohot habauran di hata ni debata di tonga-tonga ni bagasta. Buy domasay dung mamora lupa margarija tung dilehod debata aka basa-basa lupa alenggo si Hanna daong dang lupa ibana satia do ibana pasahaton tutuhani tak songon aka lelucon ni aka perjamita tikigid jang ibana mula sa hataw tutoro Tuhan hulian satongan non hasil ni kalapaon tu gereja tuk sa ibana di perstongaan lau turun adang jari betua satonga saparopak nama turun se 2 meter nai nama adang jari betuhan lianokku lupa akan bahasa-bahasa ni Tuhani. Alay naing dohonon na di bagasan hita di tikyon. Nasa naung tazalo siya Tuhani. Perbuwi ni tangyang ta. Tapake may gabi hasangapon ni debata. Tapake may gabi ula-ula ni debata. Unang ma gabi rabase tabahe ni seakan-akan usaha ta sendiri maneng haguguta. Jadi atan itu hantaon paingoton tu hita perbuin ni tangyang tanong pinasaha ni debata tu hita tapak ke may gabi hasangapon ni debata. Molo martangyang hita tutuhani gomosma ta pangidohon lomoni rohani di batama na jadi unang adong dihita ima penghakiman maradupon Tuhani jalan molodang dipasaha dope saha tu pertikianon yakin Tuhan akan merencanakan yang lebih baik sian nata pangidohoni di tonga-tongani ngoluta ima hatani di bata dihita di bagasan borginon siang giat mahita margugo mangulahoni jala say martangi yang mahita di bagasan ngoluta ay ido hosa ni halak Kristen amen martangi yang mahita Jahuba debata amanami na marhabangsa di benua gijang maulia teman Tuhan dengan dibasam na mangaramoti mamasu-masu hami ruas di huriam merpungu di bagas coromon dohot di bagas nami ganup marsada-sada martangiang hami Tuhan songon jamita nahubegi hami asa bulus rohanami molo martangiang pehami napatut tulomoni rohami mahu pangido kami aidang lehonommu naso di halom honommu di hami jadi molo pangido hami pe Tuhan akasi pangidoan nami dang sahat hujalo hami pergugui mahami mangatusi Tuhan na asing do lomone roham di hami Tuhan Jehovah di bata aman nami gudang bidu pergumulan nami gudang bidu namasa di tonga-tonga ni gulu nami adong dui songon si Hanna na di bagasan trupukon jamita na hubegi hami dang pitor adong perbuin ni
holong ni roha di sana keluarga ima pariana konon nasida betuhan rodo tuadopamu martangiang songon tangiang nisihan naon dia lusihono Tuhan songoni manang ruas dihuriam na mengadopi namasa sarupa taringot tu pariana konon alusi ma Tuhan lehomma asa tuklas rohana sida madalani keluargana naung pinasupasum janatuk nasida merhiti pariana konon pasangapon guarmu nabadiai Tuhan Jehovah debata amanami dinamertangiang hami nang tu diri nami ganup marsada-sada molo masa dihami parukilon arsak maradupon akka keluarga maradupon akka halak na makasuguhon hami mangulahon ulaw na dinggan Tuhan pergugui ma saluhut na hami lahu mangadobi jala alusi ma saluhut na arsak ni rohanami be iring-iring marhiti-hiti todim asang giat huboto hami Tuhan aha nanang sipatu paun nami ditiki roh arsak ni roha Tuhan Jehovah dewata amanami mertangiang hami di bagasan tikyon di namasa persahiton COVID-10 sia maneng persahiton na asing pe Tuhan di ruas ni huriam nang dihami na pungu di son upat temai Tuhan sian pamatang nami jala padao man Tuhan panahiti sian hami tapar homa permaraan nang sian ngolu nami doho sian aka keluarga nami nadao na zonok sian hami Tuhan Jehovah debata amanami perdosa rohami maradopon ho maradopon dongan nami zolma alai na bangsa do Tuhan sesama dosa nami asatamahami gabi habauran ni asini roham Tuhan Jehovah debata amanami tangihom ma tangiang nami marhiti Yesus Kristus Tuhan nami amin mari dimahita Amen.
martangiang mahita. Ale Tuhan debata Jehovah na marhabangsa di benua gijang, mauliate di sebuah rohanami toho ale amang pardingkan basa, Allahu idalahami do asini roham, nama dongani hami, nama ngalehon hani pason, di hami di bagasan sadarion ale Tuhan, jala di bornginon, di joho hami, siap bagas nami ganup marsada-sada, marpungu di bagas munabadiaon ale Tuhan, ima nama ngulahon partangyangan hami di bagasan sahali sa minggu ale Tuhan. Moliate ma Tuhan di basa-basa mi di hami, di leko di hami tiki na dinggan, di baheni ale Tuhan, tuhoro totong pasaton nami, daging doho to dinami, huhambali to kami mai, ima na boy marpungu hami di tikion ale Tuhan, nang sude dongan nami na di bagasan bagas nabe, totong mahami ale Tuhan, di lehoko hahipason, pada uma aka sahit do aka holso siya kami sa luhut na ale Tuhan. Tuhan di bornginon nunga di patolhas na posomi, hatam na bedia ale Tuhan, iman na mangajari hami, asa martangiang hami tuho ale Tuhan, manangahape palmiton di ngolu nami, manangahape na masa di ngolu nami ale Tuhan, tuho mahami totong marhaporusan, songon si Hana ale Tuhan, aha na perlu di bagasan rohana di ngoluna, tuhodo di pasahat mangi marhite-hite tangyang na ale Tuhan, hami pe ruasni, huriam di HKBP jerujuan ale Tuhan, godang aka parukilan, godang aka namasa, namaol dihadapi hami di ngolu nami ale Tuhan, di baheni ale Tuhan, unang maholan gogo doho rohanami di pangasahok kami, alai totong mahami, martangiang, marhaporusan, mangido tuho ale Tuhan, asahoma ale Tuhan, napasauton sakapmu di ngolu nami ganup marsada-sada. Mauliate male Tuhan nang dinaposom, pargogoi jala parbisuki ma totong naposomi ale Tuhan, rojude keluargana, dongani ale Tuhan, padao aka parmarasi lingkungan ni garejaon ale Tuhan, lehom madame di sude lingkungan ale Tuhan, asaboy mangulahon aktivitas na doho denggan, nang disude pangulani huriam ale Tuhan mangidu hami, totong pargogoy, parbisuki, lehon hahipaso dinasida, asaboy mangula di hurian namion ale Tuhan, mamuji pasangapon guarmu nabadiay, nang dihami ruas pe ale Tuhan, totong malehon hahipason dohot haporsiaon holatuho, asaboy hami marsada mangulahon program ni huriam di bagasan HKBP jerujuan ale Tuhan, totong hami marsada di bagasan dame dohot holong ni roha, asa gandup hami boy marholong ni roha mangula siulaon nami di pasangapon goarmu nabadei ale Tuhan. Tuhan mangidodo hami totong tuho di ulaon nami akan namaragami ale Tuhan, totong maho ale Tuhan namadongani hami, lehom madihami totong pasu-pasu, akan naso dapat pasu-pasu de pele Tuhan, mangido hami di tangiang nami, pasu-pasu ma akan diulani tangan dasida, jala leon pos ni roha tuho ale Tuhan, asa totong mangido tuho, Tuhan mangido de hami ale Tuhan, disude ya nakon ni huriam, iman nanaing mengikuti penilaian akhir semester ale Tuhan, mulai sana SD, sahatu SMA, lehom matatong pikiran natorang, lehom matatong semangat dinasida belajar ale Tuhan, apalagi di masa pandemi on ale Tuhan, belajar daring, godang do hamaolon na dihadapi nasida ale Tuhan, alai pos rohanami moloho ale Tuhan madongani kaya nakon nami, boya sida belajar jala mengikuti ujian ando doho denggan. Tuhan mangido hami totong di anak ni huriam, iman na di bagasan parsahiton, selin berumunte dohot amang siburian ale Tuhan, sonari di bagasan pamulihan, mangido hami tuho ale Tuhan, asahoma na mga lehon, hahipason dinasida, nang di keluarga na mangurus pe ale Tuhan, totong lean gogo dohot
tenang ni roha ale Tuhan, dohok semangat asa boy mengurus keluargai dohok dengan asa makorhon hahipason Tuhan. Tuhan mangido dope hami tong tuho ya nakon nami ale Tuhan yohan cahmi situ morang nah holang siak kami ale Tuhan saunari di bagasan parsikolada pangubatan ni mana ale Tuhan lehomma hahipason ni perdagingon dohok partodion habisukon dohok dame nasakoi male Tuhan mia di rohana jala padao ma aka parmaraan sia lingkungan ni nasida le Tuhan nang sudue anak ni Huriam dohok aka ruasmu nado sian Huriam namion ale Tuhan nang nadi dia penuaing maringanan no sude keluarga nami ale Tuhan lehom matotong hahipason pargogoi ma ale Tuhan ramoti ma di dia pe asa totong marhaporu satuho ale Tuhan Tuhan dina masa pandemi ditikion ale Tuhan totong dohami mangido tuho pargogoi ma pamareta nami pargogoi ma para medis leon mahapatuhon tu akka rakyat Indonesia onale Tuhan asa mengikuti protokol kesehatan asa boy mengurangi penyebaran penyakit corona onale Tuhan asa anggiat boy memutus rantai asa boy mendapat hamalumba jalado sahitisian lingkungan di negara namion ale Tuhan Tuhan godang nani hirim ni ruasmu ale Tuhan ima parianak konon aka anak naung tiki nama rumah tangga doho aka anak naung lulus siap persikolaan yang mengelului karejo ale Tuhan tuhodo pasahaton nami merhite tangiang nami ale Tuhan sude nani hirim ni ruasmi ale Tuhan pargogoi jala homa ale Tuhan napasauton sakap ni sude ruasmi ale Tuhan asa totong hami marhaporu satuho ay boto hami ale Tuhan holakodo na boy patuko ni manang aha pendani ngido ni rohanami jalanani hirim ni rohanami holak tuhodo haparusan nami ale Tuhan Tuhan tunggodang dope akka nanang si pangiduan nami alai ajari mahami totong ale Tuhan martangiang tuho songosihana ale Tuhan manang di dia pe hami manang sedihari pehami ale Tuhan totong mahami martangi yang tuho dibaheni ale Tuhan ditikion mangido hami akadosa pangalosion nami ale Tuhan mangido hami tuho sesamai ali amang pardengkan basa asa nang mangabati aka pasu-pasu dohot holong ni roham nanang si pasahoton mutu hami hupasatami matang yang namion holam marhite Yesus Kristus si palua hami amen. Idopos ni rohanami diho ali di bata jahuba namarha bangsa di Banua Gijang molorap hami mardalan dohoto hipas dohami di pardalanan nami jala dauma parmaraan sian hami alania li Tuhan di bagasan bornginon mangido hami asa homa toktong namadongani hami di borngin na hulumon mabdongani hami uju mangulon hami di bagas nami ganup asang giat suang akagugu naung hupake hami di bagasan sadarion ubuh kami nang ditangyang nami akadongan nami jolma naso adong panisio anna manang di dia penasida le Tuhan ho manang mangaramuti nasida makauli nasida dohot holongmu
asanggiat manang di dia penasida marborngin ale Tuhan tok tong dihilala asi dohot holong ni roham. Tuhan buat kami di tangiang nami akka dongan nami natongon di bagasan parsorion, di bagasan pergumulan, di bagasan akka ragam ni holso oma tok ali Tuhan na mangalusi sude akka pangiduan di bagasan tangiang molo petung ali Tuhan suhar alus ni tangiang dilehoko alai pergugui mahami saluhut na mangatusi alus ni tangiang nami asi maroham dihami ali Tuhan nang di bagasan bornginon buat kami di tangiang nami sude akka dongan nami na bertugas sebagai paramedis gabe perpanjangan tanganmu mangaleon akka hama malum ni sahid di dongan nami namar sahid manang di dia penamar sahid ali Tuhan pasu-pasu manasida marhite-hite akka ubat na pinangan nasida songoni marhite akka si panganon si inumon asasiania le Tuhan mabaor hama malum ni persahiton di nasida nangaka tenaga pengajar dohot pendidik pele Tuhan buat kami di tangiang nami bornginon asa homa tokto ngali Tuhan namar guguyhon nasida melanjutkan tugas-tugas pengajarion tuak kayanakon na terpaksa ikut dijabu nasida marsiajar hinorhon nyakana masa sailehon mali Tuhan gugu bisuk nang hahipason asang giat tarben nasida manguduti akka ulaon nasida hobar tulomoni roham nang akayanak kon ni huriap peale Tuhan naung menyelesaikan akka ujian homa toktong nama dongani nasida mama ketikina asanggiat ale Tuhan marbisuk nasida laho melanjutkan persikolaan narikot dope si lanjut tonon nasida Tuhan hubua kami di tangiang nami di bagasan bornginon rencana ni huriam ima nagabe resot hupasata bimesa luhut na ale Tuhan tuho diaka rencanai homa nama masu-masu panitia naung terpilit di minggu nasalpu laho mangulahon ulaoni asabui mardala doha denggan nang akka ruasmu peale Tuhan pasu-pasu ma asa marhite-hite pasu-pasu male Tuhan parsidohot hami akka ruasa le Tuhan manupahi ulaoni homa nama masu-masu akka naniulani tangan nang pikiran asanggiat ali Tuhan tarbaik kami madohoti rencanai dohot denggan gabi marhitei saluhut nali Tuhan marbungaran maguarmu di tonga-tongan lingkungan namion suang songoni nang di tonga-tongan ni nahumaliak kami Tuhan suang songoni nang pangiduan nami di bornginon ima asanggiat ali Tuhan lehonomu ma sude diaka yanakon ni huriam nadao manang jonok naung dapotan akka perkarijuan marhite-hite nasida le Tuhan marhite-hite kualitas pekerjaannya Tuhan marsangap maguarmu asima rohama le Tuhan pergugoi nasida uju mangula ulaonna pasu-pasu nang niula ni tangan nang pikiranna songoni nang akayanak kon ni huriam na sodapotan dope akka perkarijuan nang nasida pe hupasahat tami ma tuho Tuhan asima roham pasu-pasu ma akka sihol ni rohanami songon natoras sihol ni rohan yakayanak kon nami unang loas hami madabu tupad dilean songoni nang akayanak kon nami molo pe dang jupang dope akka naniluan akka
kana pinarsitani rohana alai salian madihami gogo marhite-hite todim di perbadia unang madabu hami tu partuktukan Tuhan gabe makkorhodo say dihami Tuhan suang songoni madibagasan bornginon buat kami di tangyang nami akayanakon ni huriam na dibagasan masa pertumbuhan homa nama masu-masu ali Tuhan asa say toktong hipas daw siyan ragam niya kaparsahiton nang natoras piali Tuhan homa na mga lehon gugudoho bisuk laho mga lehon perhatian dohot sude pangajarion tuak kayanakon asang giat ali Tuhan unang manibil na sida siyan dalanmu natigori Tuhan ragam jalagudang gope si pagidoon namin narikot alay Tuhan huboto hami diboto hodoy sa luhut na alani pos marohanami Tuhan lehonom mudo nasa narikot dihami hobar tulomo ni roham ditikina alay sa lehon madihami kesabaran laho paimahon keputusan na dumenggan si lehonom mutuhami ganu marsada-sada upasahat tami matuhan tangyang namion marhite anak mutuhan Yesus Kristus Tuhan nami amen. Tatangya koma pelianta ali debata amanami na di banua gijang hodo hararoan ni salut silehon-lehon na dinggan do nasaw libasa na mauliutus upasat hami mas yanilhomitu hami pilihan nami tuho sejalo may gabi uwa na husus di jolom pasu-pasu may jararamoti asaw parhasyang hami pilianon pati bulhon harazom itonga-tonga ni huriam doho di portibion buhay marohanami marhiti-hiti todim asalam tadahami godang ni silehon-lehon mitu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amen. Rak mahita mangido di tangiang alia manami na di banua gijang say pinurbadia magwarmo sa harazom si saut malamaroham di botongon sanomona ni gijang leo matuhami sarohang uluan siapari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa di dongan namardusa tuhami unang hami tu giyot tu pangujunan palua mahami sian pangago
ay horo na punah rajau do tagugoon rodi hasangapon sa liling nililing na. Amen. Asin rohani Tuhan Yesus Kristus, do tolong ni rohani di bata amata, do persauran ni tod di perbadia mana mangaramoti, do hot na mamasu masu hamu sa luhut na. Oras madihita.